chicos, bienvenidos a un nuevo video. Yo soy Fran y vamos a jugar a Eating Simulator. Tenemos que darle de tomar a este pequeño bebé. A ver, saquemos ¿Por qué no le servimos en la boca? A ver, entra. Ahí está. Pero se le va de la panza. Comenzamos con los anuncios. No quiero anuncios. Acá está Eating Simulator. Sigamos. Esto no sé qué es, pero bueno, saquemos este. ¡Ay! Le di en el ojo. ¡Ay! ¿Cómo se sale? Ahí está. Le doy de comer esto que no sé qué es, como una serpiente, y listo. Ahora le tenemos que dar pescado a este que quiere hacer al baño. Gluc, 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 gluc. Le damos otro. Gluc, gluc. ¡Ah! ¡Que se cae la mesa! Bueno, terminamos el nivel porque ya al menos hizo uno. Un anuncio de dinosaurio, por favor. Cookie. No, es una egg. Vamos a romperla. A la egg. Salió todo extraño. ¡Uy! Bueno, ya terminamos el nivel. Ahora le tenemos que dar hueso al perro para que tenga huesos, si no, ¿cómo se mueve? Y se está moviendo, loco. ¿Le damos de comer esto? ¡Ah! ¡No le cabe! Va, el meme ese de... ¡Ay, para acá! Ahora le tenemos que dar pescado a este ganso. No es un pelícano porque no tiene la mandíbula toda gorda, no la tiene. Por eso me entero que no es un pelícano. ¡Que se le cayó un pez! Entra. La ahorqué el pez. ¿Y ahora qué? No entiendo. Ah, le tenemos que tirar la popó. ¿Esto es popó? Ahí está. ¿Terminamos o qué? Ahí está. Terminamos. Ya comenzamos con otro anuncio. No lo soporto más a estos anuncios. No entiendo por qué le tenemos que poner esto aquí en la nariz. Ahí es difícil. ¡Ah! ¡Ah! Ay, me pone nervioso. Tendría que agarrar algo para sacarme los nervios. ¡Vamos, ponete de una vez! 12 horas después. No soporto más a eso. Ahí está. Tenemos dos citas. Dos peppers. Dos red peppers. Vamos, ponete, es que es difícil este nivel. Ahí está. No entiendo por qué lo tiene. Ah, completemos el nivel. Ahora uy, con los Five Nights at Freddy's. ¿Qué tiene que ver con este juego? Ahora otra vez con el bebé. Ah, que comenzamos de nuevo, Ven. Por ahí se pone más difícil el nivel. Ahora tenemos que hacer popó con los peces. Ahora se va a ir el pez. ¡Fuera, mesa! ¡Cométela! A la mesa, cométela.
Estoy siendo un desastre, tiene que comer del piso. Yo sí lo hice una diferencia, ahora está sucio. ¡Qué asqueroso! ¡No! ¡Super! ¡No! Ni siquiera Google Play quiero. Borrar todo. ¡No! Puse de nuevo el juego. Cookie. ¡Ay, pero por qué me confundo! No, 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 craqué el nivel. A la boca. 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 Ah, y la pone de nuevo. Qué bueno. ¡Comete esto que también te hace bien! ¿Y la cookie? ¿La cookie? Mejor pongo de nuevo el nivel. ¡Horror game! No, no, no. Me da miedo los juegos. Pues sí, me da miedo. ¡Uy! Ahora a la boca, esto a la boca. Pero lo hice con huevo crudo. Parece mi perra esta. Aunque mi perra es una hiena. Chicos, si ven mis aventuras de la casa jurásica, déjenme en los comentarios. Porque yo en una hice con mi perra. What? ¡Chuchu Charles! Acaba de hacer algo enfrente, no sé qué es. Hacer popó, hacer popó. Hacer popó, hacer popó. ¡Se atascó! Lo quiero sacar, lo quiero sacar, lo quiero sacar, lo quiero sacar, lo quiero sacar. Lo quiero sacar, lo quiero sacar, lo quiero sacar. Tengo que poner un nuevo nivel. ¡Ah! No, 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 horror game, ya te dije que no. Chusquista, esto va a la boca, a la boca, a la boca va. Me lo pone de nuevo. Qué mala suerte. A la boca. ¿Qué? Con que ahora también puedo hacerlo con la boca, Pero te vas a quedar todo quemado si te lo comes. A la boca, a la boca, a la boca. No, no, Charles, no, no. Ahí está, ahí tiene un simulador. Ahora la bebida otra vez. Te voy a manchar toda la cabeza y te lo tomas. Arranco. Te come la serpiente. Cométela. Que te quedó atascado ahí. Hielito, hielito, hielito. Hielito también. ¡Hielito! Bueno, chicos, esto está llevando. No sé por qué, pero bueno. ¡Vale! ¡A la boca! Ahí soy rapidísimo. ¿Qué? Nivel completado comiéndose la mesa. Ya tenemos esto, lo que quiere comer. Ahí se me había troleado. No, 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 que no se me trolea el labio. ¡Ahí está! ¡Lo tenemos! Ahí se cae. Y
acerquemos la lengua del perro. ¿Qué quieres que te diga? Quiero que se coma 4000 huesos. ¿Por qué no tendría que comer solo? ¡Ay, anuncio! El ganso. Se movió, chicos. Se movió el personaje. Ahora se va la popo. Se va la popo. Chicos, sería mejor que dejemos este video. Suscríbanse a mi canal. Y nos vemos el próximo video. ¡Chao! Si quieren vamos a hacer... Bueno, chicos, voy a hacer en un ratito otro video. ¡Chao! Ahora voy a empezar a hacer el otro video. Jeje.